ini kaimani ini baksa piknik tanggai kirawi kaimani kamu teman hakung lang basa không quen hả? Ủa thì ta lulus tao lấy có. Joto nunggu karena besok naik tol sini mana tombol ini terok besok naik tol sari sal tilele jora mana naik oh sal ke haus tangka nak berbuat sini sip Basa butong thok jaga o jaga rago je o tei bisingo basa bu jaga kuluk songjak tong kheto jaga ba je kono jaga naigoi naide narok joto no sinai o tei ni bisingo kheto jaga ba kwbangmani jaga tongo Hamukuri o jaga o asuk bai thaya ko taibu oyang paisingo taibu thangkang ke taibu nogo kwbangmani jaga yang ongke tai koroni sai phano taibu jaga bango taibu tei kotor